أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل التوبة رحمة منه لعباده. ثم أصلي وأسلم على أشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمرا سي خيرارو كأنت لخيرارو على مكرا على تندو تمنينكو كمنسابا تندو mansa men ka tubike hinadi ka tubike nemadi ka fara ale mansabala ka ke ala jonye ambra mansaba utando tamninko ka salatu ke rasul nya sallallahu alayhi wa sallam aka menke kalana amma hinala ani adenkolo ani momo ni kibla atasla ko kawasi arkama wululona wala tando tamninko ka salatu ka rasul nya tamninko sallallahu alayhi wa sallam badimalo anya fe ka nyon hankiliji bi ka ben tubi le koka tubi e fe mendi tubi e fe nedi alaba menna yarabi julumuna kila yarabi julumun barabla yena isi ki miri kalon ka fo alaslatendi ka alaslata ki kose alama ye julumundo ko meka de ko dabla a fola wolema ku ibra tubi a misaliya ale yo ibake bola sen ka fo iboto jidda inato maka wala iboto zere kure iwoto lola wala iboto Paris iwoto Marseille wo sumeni wodi yafe ka bo sumena so nya wo préciser ni bolo iwoto sumena so fana préciser ni bolo ido kalon ka fo ko silale wodi menka kan ka wa direct soma yeto wala islabla ka slagbreta me ita kalama ube ya kalama in hankili warabla i jerero ka fo a nyesla menka ni ninte slabrebredi ni sila nitina nala nasela nsedia sila nitina na nasela lola wala sila nitina na nasela maka wala sila nitina na nasela Marseille. Donc ika ilo ka sila gbereta ki kose ka yelema ila sila kelenka no sila telinindi o sila telini men wodi ni yelema to ka sila ta ka ala telin a fola wolema ka fo ko ibra tubi ka bo sila do kan ka yelema sila teleninka. Donc mo men ye tubila ka bo alu julumuno kuldo aliye julumuno ko men kala ala na fatandi la ko men ma kwa kan ka amankan ka ke ika wuluke ibana ka tubi ka bo ma ka yelema ka ala na ilola mena ki jamar mena ka usla la tele a fola wolema ko tubi tubi keni fini dia keni nema bale di alabolo ka di adaba denuma kama soro mansame aladi alala hinale fanka kabu kadanatami ala kodi rasul sallallahu alayhi wa sallam qur'ana kono ka wobla ambela deni tuluro ka yira anna ka foko qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ko rasul ya yira ala jonna aya fo ala jonu nye ale alala jonu nye jom menu ni na alu jere tonyona ka alu jere tonyo ka ke julumuno kuldi ki jere tonyo ka ala sila tuino ki jere tonyo ka wa ini diananta koka kwa rasul ya yira wula ko la taqnatu min rahmatillah alkana na jite alala hinala de ka fo ibra ko juke ibra julumundo koke ibra kanike ibra dolomi ibra kuluke ala ni fatandila ko menu maka fo ko atebe ibra moma foke ibra wuya foke ki kana na jite alala nemala ka fo i continuité ko woka ya lon ka fo ko mansamento ala inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a ala ye julumu bela deni ne jafala yoro ni ndo anu akodi ko ala ye julumu bela deni ne jafala
julumu ni da kɛ a kɛra filankafoya julumu di a kɛra alakuta ko susu di a kɛra julumu di ko ale ala y'a bɛɛ le jafara ko kamasɔrɔ ale ala ye mansa le di mansa min ye julumu jafa mansa de hinala le ale mansa ale ala di yanɔ ala di filankafo julumu yafa jɔn ye ni i tubira ka bɔ filankafoya julumu wɔrɔ jani saya setu i ma kɔni ni tora filankafoya le ka sinɛ ka sa ala ko wale rɔbutu ko inna allaha yaghfiru dhunuba wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ko ale ala ate jafala moma momenti ye filankafoya ale ala ma adon sara filankafoya woka ko tena jafala ima woro de me jani sato ye filankafoya kan jani sato ye tubi kasila ye kafo ala la mente ni ne sila kelen di ntre filankafoya men kala ni ninte ala sila di ye tubi iba tubi ala di la tubi mina donc i kana na to tubi baliaro ka continuer kafo ne bara mena ni bara jule ni mba fo hali ni konkonye tubi ala tena jafala ma ala braba wo tengene adila amma kafo ko ale ala ye julumu bele jafala abana ko aya gbere kono ako wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun masa ba ala ko ale ala mu ala jom men ye tubila ko ale ala ye tubi min ala le ala jon woluma adiba adi jafa ila kujulro ina kuju menu kala adi jafa woldo ala mansa mede atese an jamarila kafo anu ye jafa kafo ale ala te jafa keni mankutu ne de ala mankutu dole jafa di wole ko so ay fala ala mako al afu mansa me manja jafa lale al ghafur mansa me ay kuro kutola mansa le di ala donc ne mbade malu ala bramen na rabi julumuno kulla ikana isi kafo ye continuer julumo ka kafo ko ala tena jafala ile mabutu abadan alabra ya anyalo kafo adaba de me andi anda fanite julumu anni julumu ne wala nyonfe ala kalo menke kafo adaba de ni julumu ne wala nyonfe ole ko so aka bunda ni naka anye no ye tubi bundadi kabaka anna su tubima ayire niye julumu no ko kala ki kose alama iwo ya yirala kafo ko John dafani nidi kafo adaba de dafani nidi kama sora adaba de kilimpesa men dafani mena tankani kabo julumu no kolma ole ye nabi nyemel di ala ka menu ke ka jinkitabu laje aluma ole nabi nyemel di menu la tankani kabo julumu no kolma ababa bola woko adabade nidi damunuke nidi suno nidi tamai sen flamena nidi fonya sama kabla idi se julumu ko kala le watibe wole ko so ko mi idi julumu ko ke watibe yiraja yikebe jafa nyini ma alala watibe ye jafa tala nyini ke alala watibe anyalo kafo tubi barma lolu le tubila wo khutwa lolu mewde yani ikkan ka menu ke ni tubi bolo ma tubi yere ye dafa folo mendi ye ilo isona ino julumuno ko men kala yo la lo kalo alala nyemena ni bara jule me ile tise tubila kuma ima mena lo ka foko bara jule ye tubi to bara mema yala lo kala lo ikono ka fo nyemena ni nyeko jule la ni manka kake ni ke manka ala man jamari mena o bake wudi ima deme setana na koju me makenyali inyana adi ima deme ka koju wo lagboya inye wole pa folomadi a pa flana ye kafartala nyini ke alala ka ala tara ala ye jafaima ka bo ijulumundo ko woldo ina julumundo ko men kala a pa nanin sabana iraja ye konyumaluke komi itre juma ni kala mba iraja ye konyumaluke ye konyumaluke itre bra juma menuke meni se kabla wo placila ka wunno ala fo komi ala ira ko nyamma ko innal hasanatu yuhibuna sayyi'at ko kunyumalle ko jul fasila ka ko jul boyno donc ibabawla yiraja ibake ye tubila wati mena ye ko jumen kan ye ko jula lo doin yo dabla few
i ɲatilimi ko bɛrɛ la o le ka ɲi ani fana a loluna ye mun di i b'a kɛ alatara la i raja ye alatara a tɔ la a tɔ min tɔ ko tawab ko jafalila mansa mansa mɛ tubi mina la tubi mina mansa yo i b'a kɛ duwawu kɛla i n'a fɔ ya tawab ya mansa mansa mɛ ye jafala la jɔnnu mɛ ye jafa ma mmaran kɔse ele ala ma ye diɲɛ ye na tubi mina mmaran kɔse ele ala ma ye diɲɛ ye jafa ma kan bɔ julumun do donc ala tɔ min tɔ ko tawab y'o la taama damina bɛrɛbɛrɛ kɛ an badenma siyamanu ye nɔ mɛn ye julumunɔ kol ni kol kɛla surtout julumu barasiya a sɔnɔ a bolo a b'i si k'i miiri a di décourager a da fɔ ko ko ala tɛna jafala ne ma butu o di kɛ sababu di k'a to a ye continuer ala julumu wolu kan ala ma an tankaraw ma ala an k'a faamu badi badenma ndi mɛn f'i le i raja i kɔse y'a lɔn k'a fɔ ko i ni mansa mɛ ɲɔgɔn na wo hinala le di ala le ko ale la hina fanka ka bon kojugu ko a y'a kɛla mɔlu le ɲɛ mɔ min ye tubila k'i kɔse ka wa ale ala ma i kɔse i bi kɔse waati waati ala bolo fila la sini i ɲɛ rasul ko an ye sallallahu alaihi wasallam ko kɛnɛ ba bɔ kota ko ala bolo fila la sini ne k'a fɔ minnu na tiɲɛni kɛla surɔ sawul di i kɔse ale ala ma a y'a mina wura b'a don a bolo fila la sini mɔ mɛ na tiɲɛni kɛla tele rɔ sawul di jafa tara ɲini kɛla a la a ye jafa olu ma mba y'a lɔn k'a fɔ ko tubi bonda la kani waati bɛɛ tubi bonda la kani rasul ko an ye sallallahu alaihi wasallam ko tubi bonda la kani ne waati mɛna i ni ba se i kanfirike la tumana mɛna i ni ba se i kanfirike la i y'a lɔn k'a fɔ ko tubi barase a danna sinon tubi dala kani ne waati bɛ adamaden ɲɛ i b'a lɔn waati waati k'a fɔ i bɛra tiɲɛni kɛ i raja ye yɛlɛma ye sila teleni ta o le ka ɲi o le ka fisa o le kama tubi fana rɔ an y'a lɔn k'a fɔ julumu ye fɛn mɛn de adamaden an ni julumu tɛ fara la an ni julumu tɛ fara la ba komi i dɔ bɔra lɔn k'a fɔ adamaden ni di i ni julumu tɛ fara la i raja i ye ala kafaritala ɲini ka jafa ɲini ala la i y'o lasiyaya i y'a lɔn k'a fɔ i ka kan ka mun kɛ sa ala di i ma dɛmɛ i ye julumu to ye sa i di courage sɔrɔ fana k'i kɔse ala ma waati bɛɛ ka ala tara julumu jani ye julumu kɛ i raja ye julumu lako la wara bɛrɛbɛrɛ kɛ y'a lɔn k'a fɔ ala na an fatandi la ka bɔ julumunɔ kolu ma ko le la a tɛ an fatandi ka bɔ ko le ma fa y'a tɛrɛ ko mɛn o di o man di an na duɲarɔ a man di an na arkiyama o b'a kɛ ni o warari i ɲɛna siyaman dɔ i tɛ bila julumu dɔ i di to julumu kol banna a n'a diya n'a kolu b'a kɛ waati waati i d'a lɔn k'a fɔ ko shahawa ye diya le di waati kunkuduni ne o b'a temi a bara ban a don ala y'an jamarala ko mɛn na i b'a wulurɔgbɛ i da ye o bɛɛ ko bɛrɛbɛrɛ le di adamaden ma i la duɲaratɛn dɔ ya i la sante bolo ma ani arkiyamalo sini fana saraba mɛ i ɲɛ yen nɔ kama sɔrɔ i bra ala kana bato donc mais ni le momenti nara bila julumu dɔ k'a fɔ i bra kɛ julumu dɔ i ka kan ka mun kɛ tu wole ye julumu ne la dɔya la i man kan ka julumu na wara i ɲakɔrɔ tu ka tɛmɛ ala la hinɛ kan i ye ala la hinɛ le fana fanka la wara la ka tɛmɛ yɔrɔw kan kama sɔrɔ ala ko kuranna kɔnɔ ko nabbi'i ibadi anni ana al-ghafurur rahim ko rasul ko a fɔ na jɔnnu ye k'a fɔ ni ala le ye jafali mansa di donc i bɛ bilala julumu dɔ tu kɔrɔ ye ala la hinɛ le ma fɛnɛ mais i ma kɛ a rɔ tumana min na i raja y'a lɔn k'a fɔ ko mansa bɛ ala di a kɔnkɔnna la an ma dɛ a ko wa anna adhabi huwa al-adhabul alim ko ni ala la jankata fana o le jankata di jankata mɛ dimini o le jankata di jankata mɛ ka gbɛlɛ ka faamu ko ɲuman di an ma ala mu kɛra donc bademalu an y'a lɔn k'a fɔ ko tubi bonda la ka nin waati bɛɛ la dɛni na adamaden ye an kana an ban tubi ko ma ɲɛsile ma an ye tubi o le ka di ye ni ala k'i sɔn masala mɛ nin n'a ye tubi masala di masala le mɛn ka bon mɛn kɔnɔrɔ duni parce que an baden masiyamanu ye nɔ ali di bila kojulu dɔ ali d'a ye a b'a tubi a de b'a di kɔsi a ma setana di to ka to a fɔla a ɲɛna a ile tubi tɔnɔ t'a la butu kama sɔrɔ ala di mɔnɛ ma kama sɔrɔ i la tubi tani kasi ye ni fin kɛ wolo dɔ o tɛ sarati di en tant que i di bila kojuru i di koju kɛ i kɔsɛ ye ala ma i kɔsɛ ala ma ala bolo fila la sini k'i ma kɔnɔ i k'i kɔsɛ waati waati
abolo ila tubikro kafamu ko nyuma de amma ala mukara nti ala yediyen ye tunya ira anna tunyadi iba tunya ira anna tunyadi ya anke tunya mina badi iba ye wuya ira anna wuyadi iba ira anna wuyadi ya anke moldi mendi mabo wuyala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ti ala lalili mekenini aboni sonomelo kawa aluma nti ala nya ala trala ala yake adu alfana sonomero ali barakala ile momo ni blara julmuno kuro yira ja yitolomalo ye vocal mename atodi ye na video ni na men brebreke yalon ka foko ala sini ima konona aya tera silinye yikose alama ye ala tara idi ala soro ko ni momenti ki kose alama kafo ibrahim ko yajidillaha ghafurar rahima ko ileti la modi ala tere a sini makonona aye jafali mansaledi ay hina mansaledi kala jafama kala hinana ala mulekara اللهم ربي صلى على محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين